Bana ba Nzambi, ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku asambombo a ngondo eu wa 11 umuntu akamana kufunga bua kutendela Nzambi muakulu wetu wa tshiluba. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu yonso kudi Nzambi patudi badisangishe miaba yonso yetu tuikalangana balombodibue kudi nyuma muimpe wa Nzambi. Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu kunyima kua bamane kupangilangana mu lumingu lushale bua mibidi yakadi mitekete. Nunku tutusakidila Nzambi bua kutupa bukole bua tuetu kuimana lelu bua tuetu kuamba diyi mu muakulu wetu. Ngasa ne ditala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso buenu miaba inu nuikalangana mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila kale American Presbyterian Congo Mission APCM, Eglise Presbyterienne. Nunku ndi ngalana mu buloba bua Canada kundi ntumikila Nzambi mudimu bu muambi wa bena buloko udi babikila aumônier euh, de pénitencier. Nunku bamana kuamba nunku netutamba kusengelela bawetu bonso miaba inu nuikalangana bua kuibanya bakuabo badi kabayi banji kumanya bualu bua kutendela kuetu. Muntu ngambi misangu ya bungi ne kamue kamue ngaba dikumi. Nunku a malu atuakadi nawu netulombele bantu bonso, tulombele ditunga dietu, tulombele mukalenge wetu pakumbana tshikondo. Nunku kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi, netuanji kulomba Nzambi bua nyuma atulombole mu bionso mu kubala. Tuakusua bua kukepesha mpindieu programe wetu mutuakala kuya mutantshi mule tukala tuimbe musambu anu umue. Nunku tulombayi Nzambi kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi. Tatu Nzambi wa Mukalenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi, tudi kumpala kua diba edi tukusakidila bualu bua wakutupesha tshikondo tshimpe tshitudi mua kuimana kumpala kua bansantu bebe bua tuetu kuebanyangana diyi wakutulongoluela lelu. Kumpala kua kabiyi banji katuyi banji kudibala, Tatu wetu, tulomba bua nukangule mitshima ya bantu bonso, nukangule ludimi luetu bua patuakula meyi afuma kuudi wewe, tuetu tudi bu lupanza luudi usungula bua tuetu kuambila bantu diyi diebe. Nyuma webe atulombole ne aba bonso konso kudi bikalangana, ukangule mitshima yabu. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Nunku bana ba Nzambi, netubadilangana mukanda wa Nzambi mu mu mukanda wa mikanda ibidi mu Deuteronome ne tuanjike mukanda wa misambu mukanda wa misambu chapitre 33 psaume 33 verset 12 misambu 33 verse 12 nunku pashishe netuye kabidi mu Deuteronome chapitre 28 ne verse 18 mu mukanda wa misambu 33 tutubala mu dina dia Kristo udi wamba mu mvese wa 12 ne. Disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Yehowa bu Nzambi watshi, bantu bakusungulaye bua kuikalabo bupianyi buandi mene. Disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Yehowa bu Nzambi watshi. Disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Yehowa bu Nzambi watshi. Nunku tuyaye mu Dutelenome chapitre 28 verse 18. Badi bamba ne, muntu yonso udi utentula mukalu wa muena mutumba nandi udi ne mulawu, bantu bonso nebakudimune diyi ne, Amen. Muntu yonso udi ushintulula mu tshiluba tshikuabu, muntu yonso udi ushintulula mikalu anyi mukalu wa muena mutumba nandi udi ne mulawu, bantu bonso nebakudimune diyi ne, Amen. On va essayer un peu de lire en français pour comprendre mieux. Psaume 33, verset 12. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Nous allons aussi lire Deutéronome 27, 17. Maudit soit celui qui déplace les bornes de son prochain. Et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui déplace les bornes de son prochain, et tout le peuple dira Amen. C'est la parole du Seigneur. Bamana kubala mukanda wa Nzambi kumpala kua tuetu ku kumvua mushindu udi nyuma utuyisha, netuimbe musambu wa bantu bonso utudi bamanye bualu bua tshikondo etshi ntshikondo tshidi mukalenge muele lubila ubikila bonso badi basue ditunga bua ne tujukayi tuluangele ditunga dietu. Nunku musambu nangananga udi ukumbana bua tshikondo etshi ng'wowu udi nomba 218. Nomba udi 218. Netu musambu udi wamba ne, tubikayi bana betu. Netuimbe ne disanka. Tubikayi bana betu tukolesha mioyo tudi bu masalayi tuluangane bietu Satana udi musue Satana udi musue kutuleja malu andi makole wonso ne dikenga diandi kena ne tuinanga tupidia diandi tuteka. Yeya katumuitabuji. Tukoleshayi mitshima musungidi wetu udi mua kumupita udi pepi netu katutshinyi tubika Yesu udi konso udi utuipatshile mamalu mabi onso. Katuena ne bukole tudi batekete. Yesu mbukole buetu neatuluile mvita. Tumulondeku kuima katulondi munga yeye natupe moyo netumutumbishe. Eyo bana ba Nzambi twakumbadilangana mu mukanda wa Dutelelome ne mukanda wa Misambu. Mu mukanda wa Misambu chapitre 33 verse 12 badi bamba ne disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Yehowa bu Nzambi watshi. Disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Yehowa bu Nzambi watshi. Nunku nakulu kusungula kabidi bilondeshile bana betu bakuabu batuakadi tushintula nabu misangu ya bungi meyi a Nzambi. Nunku tuakupeta kabidi mukanda eu udi Dutelenome 28 mvese wende wa 18 udi bamba bua ne muntu yonso udi utentula mukalu wa muena mutumba nandi udi ne mulawu, bantu bonso ne bakudimune diyi ne amen. Mu muakulu wa Mfalansa bidi biumvuika bimpe be. Badi bamba ne Heureuse la nation dont l'Eternel est le Dieu. Disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Nzambi bu mukalenge watshi. Tupingana mu Deuteronome, badi bamba bualu bua mikalu. Mu mvese bamba ne maudit soit celui qui déplace les bornes de son prochain. Bana ba Nzambi nakumona bua ne biakadi bimpe tubenyangana ne bana ba Nzambi bonso miabi nuikalangana diyi edi dia lelu didi bilondeshile malu adi apita kuetu ku Congo. Tuakumvua bonso buetu lubila lua mukelenge Felix Tshisekedi, dibikila diandi kudi aba bonso badi bananga ditunga. Mudi babikila mu Mfalansa ne appel patriotique. Appel patriotique mu muakulu wa Tshiluba tutuamba ne dibikila dia badi bananga ditunga. Dibikila dia bantu badi bananga ditunga. Muntu yonso udi munanga ditunga diandi, eu udi babikila mu Mfalansa ne patriote. Muntu udi munanga ditunga mpatriote. Patriote signifie celui qui aime sa patrie. Muntu udi munanga ditunga mudi babikila mu Mfulansa patriote. Elle prouve par ses actes. Muntu udi munanga ditunga udi uleja kabidi kunanga kuandi ku bienzedi mene. Bualu bua diyi kunanga ditunga se mbuloba budi buikala buamba bua ne buloba bua ba tatu wetu. Mu Mfalansa bali kuamba ne terre de nos aïeux, buloba bua bankambua betu. Bupianyi budi bankambua ba tatu wetu bashile bana ba muena Kongo. Buloba bua Kongo budi Patrice Emery Lumumba ne balunda bandi bakuabu bafuile mene bamba ne kakuena muntu nansha umue udi mua kuangata katoba nansha kapesa kakese ka buloba bua Kongo bua kushintululayi mikalu. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, mulawu udi kudi muntu udi musue kushintulula mikalu ya muena mutumba nandi. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, bantu bonso bitaba ne amen miaba inudi nuikala. Ndi ngambulula kabidi muaba diamba ne, maudit soit celui qui deplace les bornes de son prochain et tout le peuple dira amen. Muntu yonso udi utentulula anyi ushintula mikalu wa muena mutumba nandi udi ne mulawu, bantu bonso nebakudimune diyi ne amene. Nunku nakuamba ne diyi dietu dia lelu didi diamba ne, kunanga ditunga diebe. Kunanga ditunga nkuamba ne kudilama bua ne muluishi kena mua kubuela. Kunanga ditunga mbua kuenza mushindu wa ne ditunga diye kumpala. Kuasamu matanda, kuenza malu kayi onso mimpe, enkunanga kua ditunga. Nunku diyi edi nakuamba ne tuibanyangane ne bana betu bualu bua bilondeshele dibikila dia mukalenge wetu Felix Tshisekedi wakuela lubila kudi muana wa muena Kongo yonso bualu bua ditunga dietu baluishi mbatubuelele. Nunku udi wamba bimpe ne, Jukayi bua nuenu luangina ditunga dienu. Defendre la mère patrie. Edi ndiyi diende dia kuamba yi. Bua muntu yonso muaba unudi nuikalangana, muana wa muena Kongo yonso, butudi nabu mbua mushindu wa kuluangena ditunga, mushindu wa kudiakuila. Nunku muntu yonso udi munanga ditunga udi umueneka ku bienzedi biandi. Mu Mfalansa badi bamba ne, un patriote, patriote signifie celui qui aime sa patrie. Ngwambe ne muntu udi munanga ditunga, muena ditunga muntu udi mudinanga mene. Elle éprouve par des actes ku bienzedi biandi, yeye udi uleja bua ne munanga ditunga diandi. La patrie de son côté vient du mot père. Muine patudi tuamba ne ditunga mu muakulu wa Mfalansa patrie, nkuamba bua ne bidi bifuma ku diyi dia ne batatu anyi tatu wetu patria amu mu muakulu wa tshingelika tshiena ngelika nunku muntu yonso udi munanga patria anyi ditunga udi udifila mu malu onso udi mua kudiluangina to ne mvita bua se kabena mua kutunyenga bupianyi bua batatu wetu. Ebu ki lubila lua mukalenge Felix bua ne muana yonso wa muena Kongo udi munanga ditunga dia Kongo butudi nabu mbua kujuka kusamina muena lukuna udi mutubuelele bua kuamba bua ne bashintulula mikalu. Ki mvita badi bangata ba bungi balekela mukalenge Felix nkayende bua ne yeye aluangana mvita bu ne yeye nguakabijula bakayi kuyibunda nkukuabo nunku bionso bimulekele yeye pa makayi pende. Nunku udi ubikila muana wa ditunga dionso, muana muena Kongo mulelela udi manye meme ndi muena Kongo, mbuana tuimanayi bu tshintu tshimue mbua tuetu tuluangene ditunga dietu bualu bua bena lukuna bakutubuelela. Tshikondo tshikuabu nakakula bualu bukuabu mfila tshilejelu tshia bena Isalele. Tudi tumona bena Isalele pakuyabu mu buloba bua Ejipitu, bakushala momu bidimu 420. Kadi kabakasomba mu buloba bua kuamba ne tutuangata tshipesa tshia buloba bua Ejipitu nansha. Bakadi ne disanka dia kupingana mu buloba buabu, buloba buakabapesha Nzambi wabo. Muamua bakaya bu bantu benyi baye kuendakana bualu bua biyole ne nzala biakadiku. Kadi lelu tutumona bantu ba pa buloba mpindieu panudi nubakidila kunyima kua bikondo bakadi bakeba kuangata maloba enu. Bapua muoyo bua bakafuma kukuabo bidimu kabiyi nansha bikumbana 400 bu muakenza bena Isalele nansha. Nunku baluangisha muana wa muena Kongo mbua ne bangata tshitupa tshimue tshia buloba. Ki padi mukalenge Felix wamba ne bua ebu kabuena mua kuenjibua. Patrie, patria, buloba buetu. Nunku lubila ludi luela kudi muntu yonso muana wa muena Kongo muaba wonso udi wikalangana nansha kule nansha pabuipi mbua se tujuke tuikale kunyima kua mukalenge Felix mbua mvita idi uluangana mvita kayenda nkayende mbua ne kulama bupianyi buakatupesha bankambua betu. Etshi ki tshituakadi natshi diyi dia kuamba lelu patuakubala mu mukanda wa Misambu badi bamba bua se Disanka didi kudi tshisamba anyi ditunga didi ne Nzambi. Ndi ngambulula muaba au. Disanka didi kudi tshisamba tshidi ne Yehowa bu Nzambi watshi. Bimueneka ne ditunga dia Kongo didi dibenesha bualu bua bualu etu tubuambulula. Disanka didi kudi bena Kongo bualu bua bena Kongo bakusungula Yehowa bu Nzambi wabo. Kubangila ku mukalenga Felix Tshisekedi wa kusungula wa kumona bua ne ndi muntu ndi mua kutupakana, kadi nunku Yehowa ikala bu Nzambi wetu, yeye atulombola mu malu kayi onso. Nunku Yehowa udi wamba mu mukanda wa Misambu ne disanka didi kudi tshisamba, tshisamba tshia bena Kongo tshidi tshibeneshibua bualu bua mukalenge wabu wa kusungula Yehowa bu Nzambi wandi. Nansha bikala bantu badi bafuma ku nord ku sud bua kuluisha anyi bua kukeba mushindu wa kushintula mikalu, kabiena bikumbana bualu bua mulawu udi kudibu. Edi ndiyi dia Nzambi wamba ne muaba wonso udi bena Nzambi bamba ne amen. Udi wamba muaba eu mu mvese wa dikumi muanda mutekete ne muntu yonso udi utentula mikalu anyi mukalu wa muena mutumba nandi udi ne mulawu. Bantu bonso bitaba bakudimuna diyi ne amen. Nu mvita idi muaba eu bantu misangu ya bungi bantu kabena bayimanye. Tumanye kwetu badi bamba ne bukuata nshingu mbukuata mutu. Tudi mua kumona bantu bamba nansha no to ayi nku esete kudi baluangana to. Tshidi bakeba mbua ku kuangata tshitupa tshia buloba bualu bua mu nyima mua ditunga dikese biwamona muana mukese uya ukeba mua kuluana ne muntu mukulumpe manye munyima muende mudi bilobo. Nunku makalenge onso a pa buloba apa badi bikale ne mutshima ku biuma anyi bubanji budi nabu Kongo, bonso badi munyima mua bena mutumba bakuabu tutunga tukese, mbua mushindu wa ne amba nkua nani nkututa lelu, kadi kabayi ne bukole to, bualu bua munyima muabo mudi bilobo. Nunku bua tuetu kutshimuna mvita eyi bidi bikengela bua ne muntu yonso, muana yonso wa muena Kongo mulelela, tuikale mu nyuma mua mukalenge wetu Felix Tshisekedi. Katuena mua kuamba bualu bua diyi dia Nzambi didi diamba ne didi dituambila bimpe ne disanka didi kudi tshisamba tshia kusungula Yehowa bu Nzambi watshi. Bena Kongo bakusungula Yehowa bu Nzambi wabu. Nunku bua bualu ebu disanka didi kudi bena Kongo, kubangila ku mukalenge wabu wa too ne baminyampala too ne basungidi bonso nebikale ne disanka pikala badi benda mu ditshina dia Yehowa. Nunku tupingana ku bualu butuakuamba bua ne diyi dietu dia lelu, kunanga ditunga. Muntu yonso udi muene tintale bena bididi bia mpindieu. Padi bualu budi baluisha ditunga, tumona bashala bapuwe, kakuena muntu udi wakula. Nunku ke diba ditudi mua kumona bantu badi banange ditunga dia Congo. Udi umona muena lukuna udi mubulukila. Nunku bua bualu ebu mukalenge wakubikila bansonga, wakubikila bansonga bua ne bobo baye kudifundisha mena babuela mu busalayi. Patudi tuakula apa, tutuele lubilelu bua kusonsola bua ne muaba yonso songa jukayi yayi nubuela mu busalayi. Ditunga dia bankambua benu, nenudisangana mu bupika dikuabu dituku, nenushile bana benu balele, nenubashile tshinganyi? Bualu bua mvita idi baluisha, kabena baluisha anu yeye mukalenge Felix, kadi mbua kunukuata nuenu ku bupika kabidi. Muana wa muena Kongo, kunanga ditunga diebe nkuimana kudimanyina, buana muena lukuna kena mua kutubuelela. Mvita idibu nayi mbakeba mushindu wa kushintula mikalu ya Congo mbua ne benza ditunga dikuabo. Kadi bu bua nanku au Patrice Emery Lumumba kakadi kufua. Nunki bualu kayi ditunga ne ditunga Nzambi wakupa bantu ne bantu buloba buabu. Nunku buloba bua bena Kongo budi busamina matunga makuabu muoyo bualu bua bubanji budi buikalamu, nansha bikala bantu badi bakenga bua mu tshikondo etshi bualu bua mvita idi batuluisha kudi bena mutumba anyi ne batoka bakuabu basokoma muomuamu. Kadi tuetu tudi beyemena kudi Nzambi butudi tuamba ne bansongalume buejukayi Bansongalume, jukayi, buelayi, yayi ku lubila lua Mukalenge, lutudi tubikila bua ne mu Mfalansa appel patriotique. Bonso buetu tudisangisha bu tshintu tshimue, bu muntu umue. Aba bonso badi bikale basomba anu bua kujana Mukalenge, bamanye bimpe bua ne Mukalenge musungudibue kudi Nzambi bua yeye alombola mu tshikondo etshi, kanulu kuikala bu bantu badi baluisha Nzambi kabidi. Diyi edi dinusankishe, diyi edi dinukoleshe. Miaba yonso tutuikala anu butudi nabu mbua kuamba bua ne lubila lua Mukalenge ubikila bonso badi banange ditunga, kunanga kua ditunga diebe. Kunanga kua ditunga diebe, udi udifila, udi nansha mua kufua bua buloba buebe. Tudi tumona bantu padi mpangu ya tshianana, bobu bashintululamu, bangata kapesa kakese ka lupangu lua muntu, ne mona bantu mushindu udi bafundana ku bilumbu ku mbulamatadi, bakuabu batapangana too ne miele, kadi anu bua ditunga. Yehowa udi wamba ne, Disanka didi kudi tshisamba tshidi tshisungula Yehowa bu Nzambi watshi. Yehowa nabeneshe ditunga dia Congo. Nunku mulawu udi kudi aba bonso badi bikale bakeba mushindu wa kushintulula mikalu ya muena mutumba nandi. Ndi dia Yehowa. Diye dinukuatshisha, dinusankisha mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu. Amen. Tulomba Nzambi. Tatu Nzambi, tudi kumpala kuebe diba edi, bualu bua wewe udi utuyisha, utukolesha bua se. Disanka didi ku tshisamba tshidi tshisungula Yehowa bu Nzambi watshio. Ditunga dia Congo dia kukusungula wewe bu Nzambi mu malu kayi wonso, badi batela dina diebe mukana muabu. Nunku bua bualu ebu Nzambi utuluanganyine mvita eyi, nangananga Mukalenge wetu udi muimane makasa abidi bualu bua yeye udi muana wa ditunga edi, muana wa mu buloba ebu. Nunku Tatu wetu, sonsola mitshima ya bonso, tuimanyine ditunga dietu, bualu mbupianyi bua bankambua ne bupianyi buakatupesha. Tuasakidila Tatu. Tutulombela babedi badi mu mpitadi batumikemu, Nzambi wetu amba diyi dia bunzambi buebe bua bo basangala. Tutulombela bana banshi, bakaji ba mu lufuila ne bantu banunu, tubateke munda mua tshianza tshiebe. Tutulombela masalayi etu adi ku esete adi aluangena ditunga bualu bua mbupianyi buakatupesha. Wewe wakuamba diyi ne, Mulawu udi kudi aba badi bakeba bua kushintulula mikalu ya bena mutumba babu anyi muena mutumba nandi. Bua bualu masalayi etu, wewe Nzambi ubapa bukole, ulama nzubu yabo, bua ne bobo mbasu kulama ditunga ne kulama bantu ne bintu biabo. Tuasakidila Tatu, tulombele Mukelenge wa ditunga, umupe bukole bua tumumanye bua ne bena lukuna badi bamuluisha mu mishindu mishilashilangane, kadi tshianza tshiebe tshikale kudiye. Tutulombele kabidi baminyampala batutubikila ne baministre mene, muntu ne muntu mu tshitupa tshiandi. Tulombele basungula bebe badepite, Nzambi wetu kudimuna meji abo, bamone bua ne bujitu buakamanabu kuangata, bualu bakasungudibua kudi bantu. Ikala Nzambi wa butatu. Tuasakidila, itabuja ku dibenesha dietu. Katata kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi, Nzambi kule to, o Nzambi kundekedi to. Mutshima ukankinasha udi ne mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole. O Nzambi, Nzambi kule to. O Nzambi,